Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo ita alawas anapauluan. Dinudurso, apang ngagday. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay ngay salani. Kaslasan ka mat anaragsak anang aklon iti panagayat ko. Naragsakak, Marshal. Ngamin saan lata maikat iti kaunggak ti panagdandanag ko. Anya ti pagdandanagam. Amangan nga minumaaman ni nanang ko. Sigurado nga ungtanak dayjay. Di ka madanagan salani. Di nan tumaamuan ti may papan iti relasyon ta. Sigurado ka? Wen, agtalag ka di kanyak. Nga kasanon nagsikuga. Sika talaga. Ay ayatin ka. Ngam di na kayat asawan. Agapo tagayan ayatan. Kat agsikog ka na dagos. Dakkel ti respeto ken ka. Agyaman ak unay no kasta, Marshal. Agyaman ak unay. Edgar, rumbang lang nga agalisto ka. Mapmapanan tiyal daw. Ngam awan mo ti maawis yung amainayon kada tayo. Ar-aramidin mi matamin akabalan mi, Pangulo. Ngam talaga narigat ti agawis iti mainayon kada tayo. Diyak kayat day ta panagras-rason mo, Edgar. Kasi timbagak, agalisto ka. Aramidem amin nakabaalam. Pangulo, Rug-rugi pa lang day ta. Isanas ka na maruam kan. Tabayat abumay bayag kan dumakdakkel ti grupo tayo. Umad-adumat ti responsibilidad tayo. Isasa na mabalin nga agpatay-patay kayo. Pangulo. Diyak kaya ti puro sa ulang. Agunay kayo. Tainton makompleto ti grupo tayo. May patungpal tayo matan ti misyon tayo. Apay ka di, Edgar. Kasla na unag-unay ti pampanunutan. Kinarkaro na kitin. Kasano? Kat mapilpilayan ti grupo tayo, Merna. Kasano ako nam amapilpilayan? Kita man ngamin. Mano tayo lang ang miyembro. Kurang tayo talaga. Di mon pagparikutan day ta, Edgar. Addan tulat ta mainayon. Di ka ngamin agapura. Kaanon tungay? Di ka ngamin agapura. Addan to ti aldaw nga adda ti mainayon kada tayo. Inot-inot ngamin Di ka agapura kunak manan. Kasanon? No adumanan ti sao ni Pangulo. Ammo matan ti ugali ni Pangulo. Iso adimon ikan kano. Tinapadag, di mo tubngaran dagiti pagalagadan iti grupo tayo. Mirna. Sana bali, Edgar. Grupo tayo. Iso nga agtitinulong tayo. Kasla italaang amakitak day ta lalaki, Olive. Asino ti dakdakamatem? Day taman linabsan ta lalaki. Transferring ata? Wan nga paiso niya. Amangan mo't no transfer nga paiso. Wan siguro. Ay na. Nagta-erbes. Sika talaga siya, Lani. Ipulong ka ni Marshal. Ala ni da ito Api ngay pulong nakngay. Awan matimadian na isawang ko Joke laeng siya, Lani. Danag mo na yan. Di ka agar-aramid, Olive. No ag-break kami, si Kati Akimbasol. Ay na, in love ka talaga niya. Ulitak manan. Awan ti pagdanagam, gaputa awan ti maidanon kan kuana. Anak ko, kumusta mo't ti panagadal mo? Nasaya at latamat, nanang. Ay, nasayaat nga ron no kasta, anak ko. Igaid mo ti panagadal mo. Gaputa para mutlaken ka ti amin. Wan, nanang. Si kanto ti agnomar iti dayta. Gaputa dumalat ta ti adda nagadalan na. Wan, nanang. Kas makita mo't anak ko. Awan sa ni ko atayo. Awan ti maipatawid ko ken ka.
Iso nga ikarkarigatan ka apagadalan. Wana nang. Ay, agyaman anak ko. Kat ulitak ti imbagak Agadal ka ana imbag, tapara metla iti masakbayam. Agsagana ka, Edgar. Ha? Apay, Merna. Rumwarta. Sa dino ti papananta? Bilin ni Pangulo arumwartayo. Mapantayo agpaliiw iti aglawlaw. Kat gundawayan tanda ito'y. Tapno agkita iti mabalin tayo apagrekrutan. Ala, wanan. No kasta, data ti agkuyog? Wen, ngam aganad ka Di ka basta-basta agsasaw no addaman masalaw tayo. Obserbaran tayo pa'y anaimbag. Wan, Merna. Narigagan. Amangan no dagiti masalaw ta. Kat karaman kadagiti kayat tayo abalsan. Olive, adda man ang lalaki anataer. Anya? Wen, ngam, adamot kadwa na a babae. Kat, apay nga ruda kas ti jar mo. Kasla malidayan ka matitikas ta unay. Nobya na nga taday jay. Kat anya ko man o nobya na. Ay, awan, naibagak lang. Oy, di mo ibaga masakitan day tariknam. Saan mo? Ay na siya lani. Apay nga aginteres ka unay ti day dya lalaki. Addan ni Marshall. Iso adi ka man mang panpansin iti sabali a lalaki. Alawanan, lipato mo ti imbaga. Italamanan nga kuyog ta siya lani. Kailiw ka una yan. Ano santa ati kastoy? Anya nga rod, kat agad-adal tapay lang. Ado ti pa ka kumikumanta. Wen, siya lani. Agadal ta na imbag. Tapno maadaan ta itinaranyag ang masakbayan. Juan Marshall. Ngam, Apay nga ngagsanay ka. Anda ka di parikot? awan, adala pang panunutak. Kabailan nakngatan ni nanang apagadalan? Ay na, di kagdanag. Makalpas ka iti panagadal mo. Basta tulungan mo ti bagim. Apay ka di akaslan na unag akanayon ti pampanunutam, Edgar. Pampanunutak dagiti pasamak iti pamilyami, Mirna. Ha? Nagsisinak kami asa nga pamilya. Gapo ka dagiti gamrud apada pinarswa. Isuda ti makagapo. No apay adjakon ammo ti ayan dagiti naganak ko. Edgar? Inagaw da amin asa ni kuwa ni tatang. Ultimo na kaipatakderan ti balay mi. Katidakas. Awan man laang tinangtulong kada kami. Edgar? Dayta ti kang runaan a rason. No apay akayat ko ti agibalas. Nakakaasi ni tatang. Pinagbalindaan nakakaasi. Sa diwa pay laang iti panunot ko ti kinaranggasda. Ala, sana bale. Agtitinulong tayo amang singir kadagiti tattao amasaknan. Gapo iti kastaan na pasamak iti biyagyo. Kat sapay la kuma. Ta si bibiyag da pay laang aging gaita. Day tamat ti kanayon ko adawatan. Sapay kuma, taag kikita kaming tupay. Di ka mapukawan itinamnama, Edgar. Dumteng tulat tadayta, agon daway. Mas daawak, Olive. Oh, apay ka di manan siya lani. Saanan ang nagsubsubli di na gwapo a lalaki? Apay, kailiw mo ang makita? Saan mo't? Mas daawak lang amin. Gapo tadya ko nakit-kita. Aminin! Asino nga taday di a lalaki? Apay nga taadya ko nakit-kita dito'y pagadalan. Wano?
sardengatan nga agadan. Ay, mainay-nayon pa'y day pang panunutan. Ngam, apay nga takas to'y tiriknak. Diyak maawatan. Salani? Ada ka matlagayam dito eh. Marshal, Di mo pa yan napuutan ti asidag ko. Kasla na unag ti pampanunutan. pasensya kan. Dala nga min pampanunutan. Anya nga min dayta? Ada ka di parikot mo? Awan parikot ko. Pampanunutan nga min. No anya ti isubmit ko a project ko iji may sa a subject mi. Sigurado ka? Uwan. Kung naklakit din no anya. Naing maglakit din. Da nakapanunutak iti rason ko. Narigatin no maamuan na no anya ti pampanunutak. Olive, kasladyakon ay ayatan ni Marshall. Anya? Apay, nagapa kayo kadi? Saan mat? Nga mariknak laang akasla na punasan ti panagayat ko. Si kamot siya lani. Kat no nagsingpat ni Marshall, Wan, nasingpat. Nga mapukpukaw nga ruden ti panagayat ko kenkwana. ay na, kasaritam siya lani. Ibagam ti podno amarikrik nam. Bay amon, basta yakon panpansinan. Numadlaw na, o di nasayaat. Ngam no saan, makaamon itibiyag na. Ay na siya lani. Saan anasaya at ti kasta? Sigurado ang masakitan dayjay no kastaman bilang ti aramidem. Mariknak nga ruod nga awanin panagayat ko kenkwana. Numakan ko ma, natamnayan tiraman na. No awanan ti mariknam a panagayat kan kuana, maawatak dayta. Ngam ti kayat ko laang nga aramidem, kasaritam ana imbag. Tapno saan mo't unay ang masakitan di tao, siya lani. Anak ko, da kayo kadipay itinobyong. Wana nang, ngam planok nga rod nga i-break. Ha? Wana nang, mariknak ngamin adyakon ay ayatan. Ay, do may papan itirik nam. Sika, ti ayan na dayta, anak ko. Tilaang makunak. Nasaysaya at ngamin, no ipamaysam ko mati atensyon mo iti panagadal mo. Wana nang, Aramidem amin akabailam ita, para iti masakbayan. Ay, nadaras ti panagtulid ti aldaw. Ay, narigat ti panagbiag ita. Kasanon, no narigrigat ton inton panawin niya. wan nga rod nanang. Day tamot lang ti pampanunutak. Iso ako nak nga i-break ko ni Marshall. Tapno makakonsentrate tak iti panagadal ko. Olive, mabalin ka di kasarita ka. Apay ka di, Marshall? Awan ka di ti madmadlaw mo iti gayem mo. Ha? Apay ka di? Kalaat nga mina nagbaliw kanyak. Dandani di na kon kaya ta kasarita. Awan matiamo ka nagbasulakan ko ana. Anya? When Olive, dayta ti madmadlaw ko kenkwana. Iso apang aasim ko ma. Ibagam kanyak. No anyaman ti nasaon na ken ka parikot na. Awan mo tinaybagbagan a parikot na. Ngam, adala ang nasa una kanyak, Marshall. Ha? Anya dayta? Diyak kayat nga unaan ni siya lani. Kayat ko nga iso ti mangibagakan ka. Saan asyak? Please, Olive. Ibagam kumakanyak no anya dayta. Ladingitak, Marshall. Diyak kayat ti makibiyang kada kayo. No anyaman ti mapaspasama kiti nagbaetan nyo. Ornusan nyo kumaday ta adagos. Shalani, agsao ka ko ma. Apay akas tamat din ti panangkitam kanyak. Marshall, Apay ka di akas taka. Ada ka di parikot mo. awan. Ngam apay nga rod akas taka. Kasla ka nayon ka ama imay-mayang. Marshall,
Kan, anya dyan nasao kanyak ni Olive. Adda ka no na ibagam ken kuana. Ngam di na kayat nga ibaga kanyak. Aday mbaganakan ka? Wan, ngam di na kayat nga ibaga. Gaputa si kakano ti mismo amang ibaga kanyak. Iso apang asim. Ibagam kumano anya dayta. Tapno amok mater aramidak. Kayat mo ka di ama-amuan, Marshall. Nakasagana ka dumag. Sige. Danggam nga rod di bagak. Salani. Waswasan tan ti relasyon ta, Marshall. Ano niya? Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Dinudurso, apang ngedeng. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inaklo ni Shalani ti idardarirag ni Marshall a panagayat. Banag a pakaragsakan ti baro. Kinasarita mo't nilito ni Edgar. Arumbang agalisto, tapno adda maawis da a kumapang iti grupo. Iti mo't pagadalan. Nakita ni Shalani ni Edgar, kat mas daaw no asino ti lalaki. Iti panaglabas ti panawan, saan ang maiwaksi ni Shalani iti panunot na ni Edgar. Iti sabalya bangir, marik na ni Shalani, adinan ay ayatan ni Marshall. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Dinudurso, apang ngedeng. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nakasaganak adumngag iti ibagam salani. Iso apang asim. Ibagam kuman. Tangay agpilit ka. Danggam nga rod anaimbag ti ibagak. Salani. Waswasan tan ti relasyon ta, Marshall. Anya? Wan, mariknak asaan akon anaragsak iti relasyon ta. Iso apang nga asim ta itid mon ti wayawayak. Anya tinagbasulak. Taramidam kanyak ti kastoy, Shalani. Apay akalaat matanda ito'y adesisyon mo. Pakawanan na ko, Ma Marshall. Imbagak laang tipod no amarikrik na. Shalani. Sana bali tagad adal tapay laang. Adupay ti mapasamak iti biyag ta. Ngam sikat ti inspirasyon ko iti panag-aadal ko, Shalani. Diyak kabalan numapukaw ka iti biyag ko. Pagbalinam nga inspirasyon dagiti arapaap mo. Ket ikarigatam at unuyan dagitang arapaap. Agsinat ta, tapno maikanta iti konsentrasyon nga agadal. Ket agadal ta kumaan na imbag para iti masakbayan ta. Awanin ti maramidak. No talaga di na kun ay ayaten. Sige. Palubusan ka. Ket sapay kuma. Taagadal ka nga rod na imbag. Para itinaranyag ang masakbayan. Nagsakit talaga ti Riknak, Olive. Diyak amin ninamnama akastoy ti aramidan ni Shalani. Saan ta atengal ti panunot kan Riknana, Marshall? Iso nga aklo ng matan tinagbalin a desisyon na. Narigat mo't laang, no ipilit mo ti bagim kan kuana. Awan matya mo ka nagbasulak ken kuana. Sa anak mo't nga istrikto a boyfriend. Ngam apay ngay naramid na kanyak ti kastoy. Kas iti nakunak, ada bukod na a desisyon. Ado dagiti kayat na nga aramidan iti biyag na. Kayat na pa'y nga agmay maysa. Isu siguro nga inaramid na ti kasjay. Olive. Ala, aklo naman, Marshall. Kan maysa, ubing tayo pa'y. Igaad tayo pa'y ket diti panagadal tayo.
Enjoyan tayo pa'y tibiyag tayo, kas may nga estudyante. Sana bale, dumteng to ti umno a panawin para iti day taabanag. Wen Olive, agyaman ak. Gaputadda ka nakasagana a dumngeg kanyak. Ket ikarik iti bagik. Apasaya atak tibiyag ko. Tapno matungpal ko ti imbaga ni Shalani. Idi nag-break kami. Agadal kami na imbag para iti masakbayan mi. Adda manan ti estranghero a lalaki. Italaang makita ka. Ha? Umasidag kanya. Ay, miss. Hi, sir. Edgar tinagan ko. Ngam Edlatan, miss. Mabalin ka di maamuan. Noon niya ti madaydaya onagan mo. Siyak ni Shalani. Nagmayat tinagan mo Maibagay iti kinapintas mo. Awagan naklatan iti Ed. Ed, kunamlatan. Ed gayam tinagan mo. Ay na, nagtaur ka talaga. Miss, ada ka di bagbagam? Awan, Ed. Kasla italaang manan makita ka. Un miss, italaang manan na makaumayak dito'y pagadalan nyo. Malagip ko ngamin. Nakita ka idin. Ngam kasla nabayagan day jay. Kunak nga rod no transferi ka dito Saan, Shalani? Imayak. Da ko mai-introduce ko kan ka. Anya day ta? Anong panagkunak? Saanan nga umanay ti oras ta, no itan ti panagsarita ta. Amangan no mabalin, nga inton sa balay lang ng aldaw. Masapa ka arumar into Nuebes. Urayan nak dito Tapag saritaan tanuan yaman day tangay bagbagam. O sige, kat agyaman ak, Shalani. Agyaman akmat, Ed. Agkita tanto into Nuebes. Amom ka di? Naam-amu kunjay estranghero a lalaki. Anya? Wen Olive. Ed, tinagan na. Kasano anam-am mo? Inasit ganak idikalman. Kat nakiam-am mo. Ay na, sika talaga siya, Lani. Estranghero day jay. Iso adi ka unay agtaltalagkan kwa na. Madlaw mat anaanos. Kasta talaga ti tao. Nasingpet iti damo. Ngam inton agbayag. Rumorto matlaang tipod no aburik na. Ay basta, nalag-antirik nak itiday di alalaki. Kat agkita kaminto into Nuebes. Gaputadda ka no ibaga na kanya. Anya? Wen Olive. Ay na, balaagan ka manan siya, Lani. Agan annad kay ti dayjay nga Ed. Gaputa di mo amu ti pudpud no akinatao na. Edgar, kurang tayo pa iti grupo. Awan katulungan tayo, numan mano tayo lang. Un nga rod, Pangulo. Hanggang sana bale. Tamanay nayunan tayon to. Wan matkat di. Ngam no ita, panagkunak, mabalin tayon arugyan ti agkaraw. Anya ti kayat yu asawan, Pangulo? Panawanan tapno mapantayo agdakiwas iti ili. Intaya agobserbar, tapno ammo tayo no anya ti umuna nga iwayat tayo karag iti plano. Un, Pangulo. Kagiddan na ita ti panag-recruit tayo karag iti mayat ako mapeng kada tayo. Ngam ulitak ti bilin ko kada kayo. Masapol nga agan annad kayo. Agyaman na kiti oras mo, Shalani. Agyaman akmat unay, Ed. Kat panunutak an imbag ti injayam kanya. Wan. Naragsak ti grupo mi. Nawaya ka ang mga ramid iti kayat mo. Nga awan ti mangkon kontrol kan ka. Adda freedom mo, ako nada. Ed, Patsik adi ka agbabawi. Numainayon ka kada kami, Shalani. Gaput awan ti pressure iti ayan mi. Awan ti makibibiyang kan ka. sigurado ka kadi amayat ti grupo yo, Ed? Masiguradok dayta. Gaput may salaan ti kayat mi ang mapasamak. Kontra ang dagiti kilo a pagalagadan.
ken mangbalas kadagiti nang pasakit kada kami. Sige, agsarak tanto manen inton sumaruno nga aldaw. Ket maamwam to ti desisyon ko. Kumusta nga iti panagadal mo, kaanakan? Mayat-mat, auntie, sa anak unay amarigatan iji pagadalan. Maragsakan nak amakangag iti dayta. Ala, igaud mo ti panagadal mo, tapno makaturpos ka. Wananti, Sikala ang tinamnamaan ni nanang mo, iso adi mo ko mapaayan. Kan oray siyak, namnamaak ang makaturpos ka. wan auntie. Nasingpot ka, kan nasaririt ka. Iso nga amok nga agturpos kantaw. Kat dakaminto ti kang runaan ang maragsakan para itibaligin. Shalani, among ka di, ado ka nung timataktakawan iji sentro? Kasta aya. Wan, ay na, nakabutbutong timapaspasamak itan. Ha? Unay kamutan, Shalani. Apay ka di akasta ka. Kasla di mo mauawatan dagiti ibagbagak. Diyak nga rod maipamay sa ti panunot ko. Mais-istresak pa yun. Apay ka di ngamin. Adda ngamin bagsak ko. Anya? Wan Olive, iso day ti parikot ko. Nangatuunay ti expectation dananang kan ni Antit. Kat no maamuan da day ta, sigurado ang maupay da kanya. Ay na, di ka unay agpanpanunot. Adapay remedyo. Kan may salaang matibagsak mo. Ay, diyak ka mo, Olive. Talaga ang mariribukan ako unay. Talaga naragsak ti lubong tayo, Edgar. Awan makibiyang ka na tayo. Kan agbyag talata nga oray saan tayo ngagtrabaho. Un nga rod, Pangulo. Naitati magbagak idikan ka. Isa kinunakan ka, sumurot ka kada kami. Tapno mapunas ti saem amarikrik-nam. Gapoy tinapasama kiti pamilyayo. Pangulo. Agsaga na dangiji at tao. Tas singir to ida itinangina. Ops, relax ka lang, Edgar. Saan pa nga ita? Tasan tayo pa yan nakasagana? Un Pangulo. Ngamnam na maak to. Amaikan iti hostisya. Tinapasamak iti pamilyami. Di ka madanagan. Mainayon day ta iti misyon tayo. Ngam timing lang. Narigat pa ita. Tasaan pa ya kompleto dagiti usar tayo. Oh, apay akasla sa bali ti Jarmo ita, Shalani. Apay, adda ka di parikot mo? Talagang adda parikot ko, Ed. Apay, anyang amin ayada ita. Maistresak. Gapot adda bagsak ko. Kat sigurado ang kaguradak dagiti naganak ko. Anya? Wan, Ed. Diyak ka mo tiaramidak. Kan... Kasla maumaak pa yan. Gapo ta ma-pressure ak unay. Gapo iti na nga to unay nga expectation dana ng kanya. Simple lang ti solusyon na dayta, Shalani. Ha? Di mo ngamin pampanunutan. Kanjay kunakan ka, ano sumurot ka kada kami, awan to dagita parikot mo. Anya? Un Shalani. Gapo ta puro ragsak, ti adda iti grupo mi. Sa anak pa'y anak kapangadang, Ed. Ibagaktukan ka. Sige, Shalani. Di ka apuraan. Jay kunak akan ka. Di mo unay pagparikutan dayta. Gapo ta simple lang dayta. Madadaan lang ti pintas mo. Anya? Mayat sa ti aldaw mo itaan, Shalani. Win Olive, gapot na orekas ka sa no? Limag antirik na. Ha? Wan, gapot na naragsak akasarasarita ni Ed. Anya? No kasta, nagkita kayo manan? Win Olive, kat amom ka di? Naglag antirik na kan kwa na. Ha? Nasingput ni Ed.
Kan naragsak akasarsarita. Kan maysa, kasla kayat kumeten ti makigrupo kadakwada. Ay na siya, Lani. Agpanunot ka kumaan na imbag. Di ka agdardara sudos. Ha? Di mo amunoan niya ti talaga agrupo da. Ang mga nukamang damat ti rebelde. Anya? Iti kasjay akin na taar na? Kamang ti rebelde ti grupo da? Anya tamutang ay. Iso nga agan anad ka kuma. Ay basta, may sa ti masiguradok itiriknak. Nalagan tiriknak ken kuana. Ken kasla kayat ko ida suportaran kadag iti misyon da. Madlaw ko anaragsak akanayon ni Shalani, Olive. Ay, jakman amoy ti dayja agayam ko, Marshal. Ha? Apay ka di? Malagip mo ka di ibagbagak idikan ka nga estranghero a lalaki? Apay ka di, Dayjay. Agayan ayat da ka din? Saan mat ket di? Ngam, nagtalak adagos iti dayjay nga ed. Ket di na pay am mo unay. Anya? Wen Marshal, ket ti dakas na, ada ka no iyaw awis dayjay nga ed kan kuana. Ket kinunal ket din akas lakayat na asuportaran ti grupo dayjay nga ed. Anya? No iso amis mo tinang ibaga iti dayta. Patsak asaan ta akabalan at ubngaren. Iso apan ako nak, nasaysayat no kasaritam amis mo ti inana. Wan nga ron, Marshal. Ada atap ko ag grupo dagiti makakanigid dayjay. Anya ni Shalani. Amangan kit di no mairubo iti daytang aramiden na. Wan nga rod, Marshal. Uray nag-break kami kini Shalani. Napatagpay lang kanyak. Iso apadasak akasarita. Sakbay ama ilawan. Anak ko, adda na sa utigayim mo kanyak. Ha? Anya day jay nanang? Shalane, anak. Asino jay lalaki akasinsin narak mo. Ah? Ni, awan mo't nanang. Di ka kuman aglibak. Ed ka no tinagan na. Katinakas, nabiit laeng anam-amom. Ngam nagtalakan adagos kan kuana. Ha? Anak ko, di ka kumaagdardara sudos. Narigat ti basta agtalaklatan. Kan maysa, agan-anad ka. Di ka kumakumapkapang iti grupo, nga idijaya daken ka. Imbaga amin ni Olive dagita kada kayo, nanang. Wen, anak ko. Gaputa di mo matkanon ikan ka no. No iso ti makisarita ken ka. Bayan nyo, nanang. Siya kun ti makaamu iti day taabanag. Didak pa kadanagan. Agin lalain mo't day nga Olive. Kunamla no asino anang ibagakin ni nanang. Oh, ada ka matgayam dito nga agtugtugaw siya, Lani. Nasaya at matay may ka dito'y Olive. Wan, birbirokan ka ngamin ijay benches, ngam awan ka mat. Dito'y matgayam, di pa kasarakakan ka. Olive, Apay ka di akastamot, tanti pa nang kitam kanyak. agin lalaing kamat anya. Apay atinong panak, siya, Lani. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Dinudurso, apang ngedeng. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, maestres ni Shalani gaputad na bagsak na.
Ngam nasa umot ni Ed kan kuana, asimple laeng ti parikot na. Kat no sumurot ni Shalani kadakwada, mapunas ti parikot na. Iti sabali a bangir, nalaos matiliday ni Marshall, gapot ay pagarup na. No addan tinangisukatan kan kuana ni Shalani. Nasa umot ni Shalani iti gayem na. Akas lakayat nan ti sumurot kan ni Ed. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo italawas a napauluan. Dinudurso, apang ngeden. Dito'y drama tayo. Di masakbayan mo. Shalani, apay ka di akastamot ti panangkitam kanya. Agin lalaing kamot anya. Apay at inong panak. Agin lalaing kamot anya, Olive. Apay atila imbagbagam kininanang ko. Ha? Ibagam laang no umapal ka kanya. Gaputa siyak tinakasiningad ni Ed. Shalani, maawatan ako ma. Naaramid ko lang dayjay, gaputa isaksakit ka. Anya? Isaksakit? No talaga nga isaksakit na. Apay nga rod aninanang ko tinangibagaam iti kumporme. Shalani, maawatan ako ma. Ninanang mo ti kinasarita, gaputa amok adinak denggan. Nalaing kamot anya. Kan apay nga imbagam kininanang ko, a miyembro ni Ed iti makanigid a grupo. Gaputa mariknak a mairobo ka laeng no makisiningad ka kadakwada. Amo mo ti kayat da nga aramidan. Kayat dati bumalis ka dagiti tattauan ang pasakit kadakwada. Awan bibiyang mo, no anyaman ti kayat ko nga aramidan. Biyag ko daytoy, iso adinak pakibiyangan. Kat manipod ita, aglinipatan kas agayam. Ibilang kan ajak amam mo. Anya, isaksakit ka laang matsyalani. Ngam apay akas namot ang dagiti saum kanyak. Jak kasapulan ti sip-sip agayam, Olive. Iso amanipod ita. Ibilang kan ajak amam mo. Gitakan. Anya ti mapaspasamak ken ka, Olive. Apay ngagsangsangit ka. Nagsakit ti Riknat. Gapo ka dagiti imbalikas ni Shalani kanyak, Marshall. Ha? Anya ti napasamak? Nasakit tinakam na. Gapo iti panakisarita kiti inana. Nasakit tinakam na. Gapo ta impudnok aminan kanina na loling ti maipapan iti bagsak na. Kan ni Ed. Kan ti panang suporta na iti grupo da. Anya mata ni Shalani. Di na nga tan napanunot, nga isaksakit mo laeng. Imbagak daytan kan kuan na Marshall. Imbagak ngar aramidak lang ti amin. Gapo ta jak kayat a mairobo. Kanjak kayat nga agaramid iti pagbabawyan nanto. Ngam talaga adinak maawatan. Talaga nagbaliwan ni Shalani. Sa bali ti impluensya ken kuana dayjay nga Ed. Amom ka ditimbaga na kanyak. Aglinipat kami kanon kasagayam. Gaputay bilang na ko na dinamam mo. Iso nagsakit ti Riknak, Marshall. Ala, bayam. Siyak ti makisarita ken kuana, Olive. Rumbeng agpanunot pa'y ana imbag. Di na ko maisakripisyo ti panaggayem yo. Gapulaan iti dayjay nga Ed. Nakapangadeng akon. Kaya't kumatan ti sumali iti grupo yo. Ha? Talaga, Shalani? Wan, nagpampanunot na. Kat panagkunak, talaga naragsak ti panagbagyo. Kas makitakan ka. Naragsak kayo. Kan nawaya kayo ngagdakdakiwas. Awan ti pressure kan burdens yo. Iso sige, inayundak iti grupo yo, Ed. Agyaman ak unay. Gaputan na awis kamot langan, Shalani. Oh, kat anyangay. Sumurot ka kadiitan, iji hideout mi? Day tati saan pa'y. Gaputadyak pa'y insagana dagiti arwata. Sabagay, maawatan ka, Shalani. Ang amangan mat, no agbabawi ka. Saan? Gaputan na uma akon iti taray ti panagbiag ko. Iskwelaan, balay, iskwelaan. Kan, yakon maipamaysa ti panagadal ko. Alang nga rod, Shalani. Uray saan kapay lang nga sumurot kada kami. Ngam si kapay lang ti agbalin nga informant ti grupo. E-report mo kada kami, no at dadagiti amom ang mapaspasakitan.
dagiti kilo ang mapaspasamak iti lugaryo. Ken aminen ang maobserbar mo. Nga iti panagkunam, kat saan nga umno. Sige, Ed. Namnamaam. Aramidak to dayta. Makitayo kakadwa. Oray aglemlemmeng tayo. Kabalam tayo lapta ti agragsak. Dahito iti tandaanan nyo. Naskan anapudno kayo iti grupo. Ngamsakbay nga giwayat tayo karag iti plano. Naskan nga agurnong tayo pa iti armas tayo. Masapol ngagtakaw tayo. Tanos saan tayo nga aramidan na ita? Saan tayo mat ang makaipundar iti aramatan tayo? Ken masapol nga dapay mainayon iti grupo tayo. Okay. Kumusta ti panagdakdakiwas yo? Adda ka di matlaang naawis yo ang mainayon iti grupo tayo. Adda naawis ko, Pangulo. Saan pa'y ang nakasagana asumurot kanyak? Kat isupay lang ti agbalin nga informant tayo. Saan pa'y lang nga simurot dito'y hideout? O sige. Ngam obserbaran nyo anaimbag dagiti awisin nyo. Kita nyo anaimbag, no talaga adesidido na matlang asumrek iti grupo tayo. Anak ko, talaga ka di adimon kayat ti agadal? Saanan, nanang? Kat pakawanandak ko ma. Talaga nga min adyak mayulo ti agadal. Hanggang sayang mat, anak ko. Day talaang ti mabalin ko ang maipatawid kan ka. Sayang laang ti panawon, nanang. Manggadak kiti tapno addamot kwartak. Apay akasta kamutan. Nagbaliw kan. Gaputan na amiris ko. Nga uray sa anak nga agadal. Agbiagak lata. Hanggang dumalapta ti adda-adal na, anak ko. Adun tupay ti saan anak kaadal nga amamok. Kat naragsak day ti panagbiag da. Jak amukan ka, Shalane. Talaga asabali ka itan. Kita nyo, kakadwa. Adumanan ti abasto tayo. Wanyarad! Ora aglames tayo ti arak. Awan problema. Di unay Ang mga nuga po iti bartakyo, kat malipatan nyo ti agangas. Saan ni mat nga itulok ang mapasamak na ita? Nagimas pa ilang ti agbyag. Kakadwa! Sakbay nga ituloy tayo ti agraragsak. Ipalagip ko manen, ti kayat tayo nga aramidan. Uwan ka di, Mirna. Di ka mandanagan. Saan at timang raot iti anyaman nga establishment tintay aramidan? No di kat ti tarigagay tayo, mapaksyat ti kinadakas iti pagilyan tayo. Kan dagiti kilo apagalagadan. Kun Mirna, saan mi analipatan dayta? Kat numaipapan iti grocery arin out tayo. Kasapulan mat ngaminan, nga ramidan tayo dayta. Gaputa awanan kanan tayo. Sana bale? Awan mat ti dinangran tayo nga oray maysa. Sabagay, husto ti kinunam. Ngam sapay kumata iti kabiitan apanawan. Rugyan tayon ti mangisayang kat kadagiti plano tayo nga aramidan. Talaga adida kun malapdan ang pumanaw, nanang. Anya, nabambanugak anaggapo ijay uma. Ngam kastakit din ti ipasabat mo kanyak, anak ko. Hay, natagtaganak nga rod anang ururay kada kayo, nanang. Itaypay akayat ko ti pumanaw. Ngam inananusak ti nanguray kada kayo. Ang mga noanyamanan ti panunutin nyo. Anak ko, sa dino ngamin ti papanam. Kasla inawit mo pa'y amin agargarit mo. Mapanak nga rod agbirok iti trabahok, nanang. Kaya't kumanti maadaan iti bukod ko akwarta. Iso nga aramidak daytoy. Angam anak, saan na masapul a pumanaw ka? Makasapul kalatamot iti kwarta ditoy. Nulakit di ta nagagat ka nga agmula-mula iti natnatang. Hay, jak kaya ti kasta ang klase ti panagbiag. Makauma. Iso apasensya kayo, nanang. Talaga apo manawak dito'y lugar tayo.
Sana bali, agsubli akto. Mano alawas ang alita nakitkita ni Shalani, Marshal. Wen nga rod, Olive. Isumit lagam adisidido ang nakisina kanyak. Amangan no pimanawen. Wen no, amangan. No adakit di simurutan nan. Ha? Oh. Apay anak lahat ka itimbagak. Di mo ibaga si Morotan iti dayjay nga ed. Mabali na kasta. Gapo ta isumot la mismo tinagkuna. Akayat na asuportaran ti grupo dayjay nga ed. Anya? Anyan. Sana nagpampanunot. Dinadaal na ti masakbayan na. Ken ti biyag na. Mapantay di balayda. Mapantapan kan, nupod no ti atap ta. Agyama anak, gaputa imbay kayo, Marshal, Barok, Ole, balasang ko. Wala na. Gaputa umay mi kumakitaan, no adda dito'y ni Shalani agayam mi. Oleb. Ay, manu alawasan. Asa na nagaw-awid ti anak ko? Anya? Ket, sa dino tinapanan na, nana. Sa dino timbaga na apapanan na. Dayta nga ron ti Jack Amo. Gaputa di na imbaga, no sa dino ti papanan na. Basta nagpakadalaang, amapan ka no agbirok, iti panggadan na. Anya? Dayta ti parikot ko ita. Jack Amo no sa dino ti nagturturungan na. Sapay la kuma, tasaan ana isagmak ti anak ko. Nana, agkid daw tayo ititulong dagiti otoridad. Sapulen tayo ni Shalani. Di ka matagtagari, Shalani. Jack impagarup akas to'y gayam ti biyagyo dito eh. Apay, agbababawi ka kadi asimurot kanyak, Shalani. Saan? Mas daawak lang. Gaputa na saya at mati pa nagbiagyo dito eh. Kompleto kayo itimakan. Ken anya pa'y dita ang kagawaan. Anya? Aklunak, saan akas to'y ti ekspektarak a klase ti panagbiag dito eh. Gaputa ti ekspektarak, kat sulsulinak ti ayan nyo. Awanan kayo iti kagawaan. Kan tipid ti makmakan. Ngam, saan matgayam? Isungarod nga imbagak idikan ka. Asaan ka nga agbabawi no sumurot ka kanyak. Gapot tauray aglamlamang kami. Enjoy ti panagbiag mi. Wan, talaga adyak agbabawi asimurot. Gaputa makitak nga enjoy mat ti panagbiagyo ditoy. Talaga jakon mauray ni Shalani, Olive. Mano abulan ng tinapalabas, ngamsaan ang nagparang. Nagkid daw tayo pa yan ititulong kadagiti otoridad. Ngam, saan latamo ta nabirukan? Wen nga rod, talaga siguro nga imadayon. Sa dino nga rod asuli ti lubong tinapnapanan na. Sayang. Sinayang na ti oportunidad para kinkwana. Isupay kalaat nga rod ang nagbaliw. Kalat ang nagbaliw. Sipod na amuna dayjay nga ed. Wen nga rod, talaga asabali ti impluensya dayjay nga ed ken kuana. Panagkunak, saan pa mabali na sumurot ni Shalani iti pagnatayo? Ha? Ne, apay ka di, Pangulo. Sigurado abirbirukan na pala ang aging gaita. Isanas kan ngagpalabas tayo pa iti sumagmaman o bulan. Sakbay nga isurot tayo karag iti pagnatayo. Sa bagay, husto kayo, Pangulo. Kan maysa, adu pa'y dagiti saan ana isuro kan kuana. Saan pa'y anak kasagana ang maipasungal ngal itirinupak no kastaman bilang. Sigabis mo tinagkunay ti dayta, Edgar. Naskan nga rod nga ipakaawat mo dayta kan kuana. Ang mga numagagaran as sumurot kada tayo kat saan pa'y arumpang. Sana balay, Pangulo. Siya akong timakam mo kan kuana. Ipakaawat ko dayta kan kuana.
Manang luling, di mo kumabaybay ti bagim. Kita manday talangam. Anya tinagkurangak iti anak ko. Tapno panawan na. Awan ti nagkuranga, manang. Adumaten apang magbagakan kwa na. Ngam talaga asaan adim ngag. Arig na napukawan ak iti anak. Gaputan na bayagan adyak nakit-kita ni Shalani. Di ka mapukawan iti namnama. Barang dumteng to ti aldaw ang makaamiris. Katkalaat nga agsubling. Sapay lako mga rodta kasta, Aurea. Katsapay ko ma, tanasaya at ti kasasaad na, no sa di man ti ayan na ita. Manang Mirna, Oh, apay ka di, Ed? adda ko makayat ko nga ibaga. Ang kasla mabutangak. Anya? Manang, Apay nga minaya? Ibagam nga minan nalag-antirik na kan ka. Kan agtalal kak unay kan ka. Iisu asikalaan ti pangibaga ak iti daytoy. Ha? Manang, maipapanday to'y kan ni Shalani. Oh, apay ka di? Adda ka di parikot kan ni Shalani? Awan manang. Ngam mariknak nga gayata kan kuana. Anya? Saan mat siguro ang maiparit? Mabalin nga ta, amaadaan kami iti relasyon no bilang laan. No, siyak. Awan ti makitak aparikot iti dayta. Basta amuyo ti limitasyon nyo. Amumat ti maiparit kan saan iti grupo. Uwan manang, kat agyaman ak unay iti panakaawat mo. Agyaman ak launay. Agrubat ka Shalani, adda papanan tayo. Ha? Basta, sumurot ka kada kami. Sumurot ka kani Manang Mirna. Wan Edgar. Ngam, sa dino nga min ayat ipapanan tayo. Agpaili tayo. Agpaili? Iti kastoy nga oras? Wan, kat agsagana ka, iti posible ang mapasamak. Anya? Sa dino ti papananda ed. Anya matigasat nga agururay kada Marshall kan Olive. Papagayam, di uliwaya na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas na pauluan. Dinudurso, apang ngedeng. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MTBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y na stasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas saan nga inkan kanu ni Shalani ti inana kan ti gayem na. Nagsardeng nga ron dayto iti panagadal na. Simurot nga ron dayto ikan ni Ed. Kat nakikapeng iti grupo da. Iti panaglabas ti panawan. Marik na ni Ed nga agayat dayto ikan ni Shalani. Kat nakunamat ni Mirna nga awan dakes na numaddaan da iti relasyon. Lakit di dabaybayan ti grupo. Iti may sangal daw. Inayabanda ni Shalani. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Dinudurso, apang nguddan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Agrubat ka Shalani, adda papanan tayo. Ha? Basta sumurot ka kada kami. Sumurot ka kani Manang Mirna. Wan Ed. Ngam, sa dino nga min ti papanan tayo. Agpaili tayo.
Agpaili? Iti kastoy nga oras? Wen siya lani. Kat agsagana ka, iti posible ang mapasamak. Anya? Wen siya lani. Basta gan anad ka, kan sumurot ka kada kami. Di ka maisinsina kada kami. Anya? Ala, agrubat tayo na. Agay ayaban dagiti kakaduha tayo. Manang Mirna, jakla impagarup adito'y matgayam ti papanan tayo. Wen, Shalani. Agawa am ti aggunay. Nga manang, apay kastoy. Naskan nga aramiden tayo ti kastoy. Gapo taawanan ti makan tayo. No saan tayo nga aggunay, agbisin tayo ijay hideout. Anya? Wen, Shalani. Ala, agawaam. Tapno makarwarta dito yan. Urayin talatan dagiti kakadwa ijarwara. Ngamkas iti na ibaga. Agan anat ka. Amangan no adda makakita kadata. No kasta, agtataod iti takaw dagiti abasto tayo ijay hideout. Wen, Shalani. Kat dayto yan ti gundaway. Tapno maamuam anaimbag ti maipapan iti grupo tayo. Anyan ti kastoy. Natakawan ti kadakalan a groserya dito ili tayo, Marshal. Ha? Ita lang ang mapasamak na ito itiili tayo Ay, no kasta. Aging ka dito ili tayo. Adan dagiti managdakdakas. Deta ti pakakitaan, nga doon tinagbaliw ita a tiyempo. Ti lugar tayo asigod ang naurnos. At damot tan ti agtatakaw. Ay, Ngamala, saanin aday ta ti pakariribukan ta. Ikararag talangan, asapay la kumata saanin ang maulit ti kastoy ang napasamak. Nana, imayak, gaputa kailiw kan. Agyaman akbalasang ko. Gaputa sa andak latta amalipatan. Saan to apulos ang mapasamak dayta, Nana? Nakagradwar kayo gaya man. Wan, Nana. Iso nga imay kasi narungkaran, tama nga naawan ton tiwayak, no adan mabiro ka katrabaho. Ay, sapay lako mga ruda. Tamakabirok kayo adagos iti panggedan nyo, balasang ko. Ay, no saan ko maapim manaw ni Shalane. Kadwayo ko anagturpos. Wan nga rod, Nana. Hanggang awanan. Diyak namnamaan ang makitak pa iti anak ko. Ay, amangan no nalipatan na tayo pa yan. Manon atawan tinaglabas. Saan tayo ang mapukawan itinamnama, Nana? Agsublin tumatlaan kada tayo ni Shalani. Shalani, nabayagan sipod na kikapang ka iti grupo tayo. Ado pa yung dagiti na isaysayang kat tayo a plano. Kat nakitak asan ka nagbaliw. Ha? Un Shalani, kat day tati nakakitaak iti kinapudno. Iso nga... Iso nga, ituloy mo, Edgar. Iso anat nagtiriknakan ka. Anya? Un Shalani, punot imbagakan ka. Agayatak unay kan ka. Kat ikarik, anuman ikanak iti gundaway, amadaan ta iti relasyon. Agbalinak to anapudnukan ka. Naklaatak iti daytang imbagam, Edgar. Pangasim, ikanak kumapay itinan anay apanawan. Panunutak pa'y anaimbag ti may papan iti daytabanag. Sige, Shalani, sa anak matkid di nga agap apura. Ngamnam na maag, a positibo ti isungbat mo kanyak. Manon nga aldaw a pinalpaliw ka, Shalani. Kat, kasla adda pa kariribukam. Manang,
Apay, ada ka di parikot mo? Awan manang. Ngam pampanunutek la ang dagiti inararamid tayo. Dagiti insay sayang kat tayo at plano tayo. Apay, agbababawi ka ka din? Manang. Amok ti adda di ta isip mo. Tauray siyak. Agtukyad ti riknak iti daddo mga inaaramid tayo. Gapot agbalbalin tayon adakas. Kan maysa, kaslaawan pagmamaayan dagiti araramidon tayo. Agparparnuay tayo lang iti gulo dito iili tayo. Kan isagsagmak tayo lang tibiyag tayo. Ngam apay nga rod nagbayag ka iti grupo, manang. Gapot amok asaan akon ang makapanaw dito eh. Ngam sika, ubing kapay shalani. Kat no addagon daway mo ang makalibas. Aramidam. Ngam, manang, napatagmatan kanyak ti grupo. Kan maysa, kasla saan akon ang makapanaw. Gaputa agayatak matan kin ni Edgar. Anya? Wan, manang Mirna. Kat day tati pakariribukak no dagduma. Adakan ka ti amin apangadang. Ngam ulitak manan. Di mo kumasayangan ti biyag mo. Tapno awan to ti pagbabawyam. Nabayag natin nga agayan ayat ta, Olive. Kaya't ko nga kalay sata ko man. Sigurado ka, Marshal? When Olive, sigurado ak iti dayta apangadan ko. Ngam, talaga ka di nga ay ayatan nak? Si Kamet, di santa ko nagbayag akastoy no di ka ay ayatan. Aman nga mino ni Shalani paylaang tilinaon day tapusom. Ay na, si kalaang tilinaon to'y pusok, Olive. Wen, inayat ko idi ni Shalani, ngam idi dayta. Ubing tayo pa idi. No pa'y napatag pailangan kanyak. Dayta, kat kaskabsat. Alawanan, kung kunaklaan ka di, nagadun ti impagam. Kaslang amin pagduha-duhaan nakpailaang. Saan? Ay ayatan ka iti kastaunay. Katuan, paikalay sa akin ka, Marshal. Tangay agayan ayat kayo ka ni Shalani. Agkasar kayo nga rodan. Agpeso, Pangulo. Wan. Ngam ne. Di yung lipatan ti pagribangan nyo ti grupo. Nga oray agasawa kayo. Wan, Pangulo. Saan kayo amadanagan? Ad alala ingak ti aggunay para iti grupo tayo. Gaputa adda ni Shalani nga inspirasyon ko. Ala. Nasaya at nga rodon kasta. Inton kanikadwa nga rodan ti panagkasaryo. Ira na tayo inton kabos. Tapno naranyag ti panagkasaryo. Agyamanak, Pangulo. Di kan makababawi siya, Lani. Nagpaikalay sa kan ka ni Edgar. Kat agasawa kayon. Wan, manang Mirna. Dahito iti tandaanam. Agtulnog ka iti amin nga ibaga ni Pangulo. Kan oray adan asawam. Di yu liplipatan ti obligasyon nyo iti grupo tayo. Wan, manang. Ado pa'y dagiti plano da nga isayang kat tayo. Nagbaligi tayo. Gaputan narpuugan ti may sa agrupo amang kalkalaban kada tayo. Ngam agpagad tayo mat ita. Gapo iti inaramid tayo. Kan, gapo iti panangraot tayo iti maysa apasdak. Manang Mirna. Sapay ko ma. Ta saan tayo ang maisagmak iti dayto nga araramidan tayo? Ado pa'y dagiti kayat da abalsan. Kat no saan da mabalas amin dagita at tao. Ado matirautan tayo. Gaputa day tala ang tiwagas. Tapno makaala tayo iti aramatan tayo. Banag,
Amang iton damat iti pagpaggadan tayo. Wan nga rod manang Mirna. Kasla agbabawi ak anak ikapang. Nga maawanan maaramitak. Gaputaad da ak dituyan. Agbababawi ak. Gaputa itilikodan ti kinaragsak ti grupo. Pasigmat gayam abalas ti adda iti kaunggan ti tunggal maysa. Banag apagkadkadak no daduma. Husto ka, Shalani. Ngam kas iti naibagak. No addaman ti gundaway mo nga aglibas. Aramidam. Ngam kasano ni Edgar? Yak mapanawan. Gaputa ay ayatek unay. Adakan kadaytan, Shalani. Ngam timbangam anaimbag ti panunot kan Riknam. Sikat ti ayan ti amin apangedang kunak manan. Anyan ti kastoy ang mapaspasamak. Ado umeten dagiti maipadpadamag a krimen. Wan nga rot manang. No saan apam mapatay, panagtakaw. Ay, ngamala, saan adayta ti pagparikutam? Dayta salon at mukit day, sapay kimotong kan. Ay, normal laang daytoy, ading ko. Nay, aguyag ka manag. Ay, normal laang daytoy. Ay na, maikat dayta no agtumarka iti agas. ay, adumat dagiti tumtumarak. Wano, inumak abulbulong. Ngam talaga siguro abumakot akon. Kan may sa nakasagana ako namatay. Agmay sa akmat laangan nga agbibiyag. Nalipatan na kon ti anak ko. Ay na, manang. Saan ka di aday tati kanayon nga da iti panunot mo? Tanya nga iti amom. Ang mga nusumang patumot laang ti anak mo. Diya ko namnamaan day ta, Aurea. Hamangan paikit de. No nataya ko no agsuble ti anak ko. Nabayag mo tan sipod nagasawa ta Marshal, lakay. Ngam saan ta mo ta namadaan iti anak? Wan nga rod. Ngam saan ta mapukawan iti namnama. Amang ano talaga nga awan pay. Sapay ko mga rod ta kasta. Wan bakit? Di ka madanagan. Maamakak namin. Ang mga nulupusak. Si Kamit. Saan namin nakasta ti panunutan Sapay ko mga rod ta saan, lakay. Edgar, day talatan mangraraot iti kumpurmi apas daktar aramidan tayo. Kasapulan nga aramiden tayo daytoy. Gaputanaskan nga agsagana tayo anaimbag. Para iti sumaruno a plano tayo. Anya? Wan Shalani. Kandi kan mas daaw. Sigud mat nga aramiden tayo daytoy. Ngam kastoy kadilatan akanayon. Anya. Di ka man agsaw iti kasta. Ammo mon dagiti plano tayo nga aramidan. Isu adikan kumontra. Edgar. Jak kayat amakangag iti anyaman a panagkontra, Shalani. Isu ano kayat mo anasaya at kaakanayon. Ikaamulatan day tabibig mo. Anyan. Oh, kasla na unag ti pampanunuta, Marshal. Ay, pampanunutak lang dagiti sangsangwan tayo aparikot ti ili. Bakit? Anya? Agduduma ti mapaspasaran ti ili tayo. Adda ka panagtakaw, panang papatay. Ken adda dagiti grupo dagiti rebelde. Akayat dan ti sumuko ti gobyerno. Ha? Gapoy ti dayta. Malagip ko ni Shalani, ken dayjay nga Ed. Mangnamnamak adumteng to ti aldaw. Asumuko damat iti gobyerno.
Sapay ko mga rodlakay. Nang ro na itatamasakit ni Nana Luling. Kat ti pa nagsubli ni Shalani, ti tartari gagayan na. Nana, apay kastamot tan tilangayo. Ita kami lang asim marungkar. Kastamot gayam ti kasasaadyo. Nakapsut akon balasang ko. Ket panawon siguron. Tapno isublek ti bulod ko abya. Saan, Nana? Di na kami pa'y panawan. Saan ka di ako na yung urayan tayo di pa nagsubli ni Shalani? Nabayagan nga inururay ko na ita akan ito. Iso alinabanak amin akarit ti biyag. Hangam napaayak. Nana, Nabannog akon. Nabannog akon nga agururay iti awan. Iso apalubusan dakon. Bareng iti sabali abiyag. Kat makitak ni Shalane. anya? Agpakada akon balasang ko. Gemno agsublinto man ni Shalane. Ibagayo, adi na baybayan ti bagina. Kanibagayo, nga ipatpatag ko unay ti anak ko. Nana. Maasyanak unay ka ni Nana Loling, Nana Aurea. Nadagsan ti barukong ko iti ipupusay na. Kastama ti marikrik nak balasang ko. Ngam pinalubusak. Gaputa makiitak akastaw na itirikat na. Makapaliday, Nana. Naliday anang ipulang itibiyag na. Tadi na pulos nakita ni Shalani. Ay, wingarod. Ay, no sa di no ngamin aya ti ayan ni Shalani. Ay, ipagarupay day di idana anatayang. Sapay ko matasaan akasta, Nana. Sapay ko matadala ang iti adayo a lugar. Kat agsublin to dito'y lugar tayo. Tapno mapat gantikid daw day dinanang na. Itatadwa tala ang tagtugtugaw dito'y sirok ti puon ti kayo. Adda kayat ko nga ibagakan ka, Edgar. Anya dayta? Ang mga nudi mo nadlaw. Gaputa makumikom kayo kadagiti kakadwa. Ngam patsik amaragsakan ka iti maamuam. Anya ngamin dayta aya, ibaga mo na. Edgar, masikuga kon. Anya? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Dinudurso, apang ngedeng. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nang raot da Shalani iti mais agroserya. Banag, apakasdaawan na. Impakaawat nga ron ni Mirna, anas kan nga aramidan dati kasta. Gapo taawanandan iti abasto. Nagin inayat madda Marshall kan Olive, kat nagkalaysada. Kabayatan na, nagkalaysa madda Shalani kan Edgar. Kimarumat ti sakit ni Nana Loling, kat dinan nalasatan, nga iso ti impatay na. Adi na pa'y nakita ti anak na. Iti may sangal daw, agsarsarita da Shalani kan Edgar. Papagayam, denggan ti tuloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Dinudurso, apang ngagdan.
Dito'y drama tayo. Ti masakbayan mo. Itatadwata lang ang nagtugtugaw dito'y sirok ti puon ti kayo. Adda kayat ko nga ibagakan ka, Edgar. Anya ka di dayta? Amangan no di mo nadlaw. Gaputa makumikom kayo kadagiti kakadwa. Ngampatsik amaragsakan kay ti maamuam. Anya ngamin aya dayta, ibaga mo na. Edgar, masikog akon. Anya? Apay, saan ka kadian naragsak? Saan mabalin nga agsikog ka siya lani? Kasanong dagiti responsibilidad mo iti grupo no masikog ka? Anya? Tilatan pagsayaatan ti grupo ti pampanunutan? Imbes ada kami kumanga aginam? Edgar, agasawa ta. Iso anormal laang amaaddaan ta iti anak. Uy, anyan ti kastoy. Uray saan ta kumangamin ang maaddaan iti anak. Anya? Adaken ka na niya ti pilyam, Edgar. No ti grupo, uwan no ti anak yo. Pangulo, Adaken ka amin na pangadang. Saan da ka adiktaran? Karabangam ti mangadang. no isakripisyok ti grupo. Saan ko pa'y anabalas dagiti kayat ko abalsan, Pangulo? Ngam no isakripisyok matiputot ko. Amangan numapukaw ko nga agraman ni Shalani. Mabalin mo ta pilyam idadwa? Ngam nasken nga aramidam ti pagrabangam iti grupo. Wan, Pangulo. Panunutak ana imbag. Noan niya tinasaya at nga aramidak. Talaga siguro asantan ang maadaan iti anak, Marshal. Awan maaramidan ta, no kastaman bilang. Tinapateg, ket agin inayat ta, kan naragsak ta nga agasawa. Agyaman naklakay. Gaputa maawatam ti sitwasyon ta. Ay ayatan ka unay, Olive. Ket no man saan ta amadaan iti anak, aklunen ta day ta asi pupuso. Wan lakay. Ngamsapay ko ma. Tama paraburan tamatlaang iti anak. Uray may salaang. Ala bakit? Mapana ko niti trabaho. Kan agan anat ka matiti trabaho, ha? Edgar, sabali tirik na kita. Nasakit ti sikat ko. Gapo siguro iti sikog mo. Pangaasim ta di ka kumapumampanaw. Kasapulan ka ita. Talaga ang sabali tirik na. Ado ti aramidan mi ita. Ado ti imbilin ni Pangulo. Edgar, ang mga nagpas ngaya ko. Iso di ka kumapumampanaw. Anay ko, talaga nagsakitan ti tiyan ko. Ala, ni Manang Mirna pa'y laang ti makamukan ka. Rumwar kamin kada Pangulo. Nagrigat gayam tagpas ngay. Buwis buhay ako nada. Lalaki ti anak mo. Nagdaar nga ubing. Ne, apay ngagsangit ka, Shalani. Makapadakas kan ka dayta. Anya ni Edgar. Talaga pinanawan naklata kat linapnakmat. Imbagakan ko na nga mga nagpas ngaya kon. Di naklatayin kan kano. Amumatan, Shalani. Sabali tilubong tayo ditoy. Iso adi ka unang mangnamnama ka ni Edgar. Kasanon ti biyag mi no kastoya ka na yun, Manang. Panunutan na kumamatamaisan nga ama. At pagbalansyan na kumamat ni oras na. Di ka madanagan. Adaak lang ditoy. Di ka baybayan. Lalaki ti putot ko, Pangulo. Natar nga ubing. Wan Edgar. Ngam amumatan. Ado ti trabaho tayo. Ado tinasken nga asikaswan tayo. Kat na daubing, amangan isulatan ti pangipayan ni Shalani ti atensyon na.
Pangulo, Ulitag tinaibagak idikan ka, Edgar. Agpili ka. Ti grupo, wano ti putot mo. nakapagdesisyon akon Pangulo. Kat ti grupo tayo ti piliak. Nakasagana akon amang isakripisyo iti putot ko. Agrubwat kan siyalani. Rumot tayo, kat itugot tayo ti maladaga. Anya, Agtungpal ka iti biling ko siyalani. No di mo kayat ti madaksan. ngam nakapsutak pa lang ang Edgar. Amumit akaan anak ko. Ngam apay aparwaran na kami. Kandakas amaanginan ti ubing. Saan abale, taglugan tayo iti kabalyo. Diyak kabailan. Nakapsutak pa lang ang. Basta, noon niya ti bilin ni Pangulo. Iso ti masurot. Anya, Napintas da ito yung establishmento. Sigurado nga adun to ti tao nga umay dito eh. Un Pangulo, siguradong adu ti customer iti daytoy. Apagiso, pumarbangonan. Amangan no madamdamalang. Adan umaya tao dito eh. Sige, agtignay kayo, Edgar. saan kayo amawatan, Edgar? Pangulo, anya ti aramidin tayo dito eh. Shalani, pakawanan na kami. Ngamnaskan nga ibatim ti anak mo dito eh. Anya, Dahil ti alugar tinapilik apang ibat dyan. Ta sigurado nga da makakita kat alaan dati ubing. Naskan nga ibatim ti anak mo. Tano da awir mo. Di mo maaramid ti responsibilidad mo iti grupo. saan? Saan amabalin nga ibatik dito ti anak ko? Nasaysaya at lang nagbati kami adwa dito eh. Kat pumanaw akon iti grupo. Saan ang mabalin? Ala, iyag mo ti ubing kat ibati tayo nito eh. Saan? Mutoy. Saan amabalin? Umay ka siyalani. Ang mga nuad da makakita kada tayo dito eh. Saan, Edgar? Ibatanag! Subliyak ti anak ko! Ayop kayo! Ayop kayo, amin! Agkalma ka kuma. Ayop ka, Edgar! Awanan puso ka nga, ma! Sapay kumatagit karo kayon to'y gempirno! Agtal na ka siyalani. Di mo ngamin maawatan. Talaga adak maawatan ti kinadakos yu amin! Impagarup ko no nasayat kayo at tao! Ngam saan mat gayam! Satanas kayo amin! Hospitaletan. Siyalani. Ilunlunod kayo amin! Sapay lako matadumtang ti aldaw! Kat agpulo kayo amin! Triplento ti rigat ang malakamyo! Ikaroyo tinaramig yo kada kami iti anak ko! Gusto ko nakmat siyalani. Ilunlunod ko, Edgar! Di na kanto pagtalnaon ti konsensyam! Oh. Balsan ka, Edgar! Balsan ka! Ay, Shalani. Shalani, huston. Agkalma ka na. Umay ka na. Tapno makainana ka. Nasaysaya at kumalangan no pinatay dang. Ngamtinsin na da kanyag ti anak ko. Makipagriknaakan ka. Adin ko. Didak mawatan nagiti kakadwamanan. Siyak tinagregregat sipod sikog ko ti anak ko. Sayta, imbati da lang iti igit ti kalsada. Dakas na! Dumtang to ti aldang nga ikaro dati inaramid na. Ikararag talaangan. Asapay lako. Taadda makaala iti anak mo. Kat padakkalendaan na imbag. Kat dumtang to ti aldang nga agkita kayon tumitlaang iti anak mo. Awan umasping iti kinadakas ni Edgar nga ama. No amok lakuma.
Sa anak-anak ki asawa kan kuana. Shalani, Dumtang to ti aldaw. Balsat ni Edgar. maimay-mayang ka, Edgar. Amok ti pampanunutam. Manang Mirna, Apay ngamin abas na nagdesisyon kalatan. Nagpanunot ka kumapay anaimbag. Sakbay nga insayang katyo ti plano yo. kinapuno na manang. Makonsensya ak. Kan masyanak unay kan ni Shalani. Kasla mapukpukawan ti limbong ti panunot na. Saan ngamin akas karina ti inaramid yo? No imbagam kumakanyak, tinulungan kayo. Nasaysaya at kumalaangan no inlibas mo ti aginam. Manang, Ngam awanan. Naladawan ti amin. Saan tayo nga amo no kasanon ti anak yo? Dakkala pagyamanan tayo no adda na ngalakan kwa na. Kasano nga no awan? Konsensyam dayta ititong palbiag mo, Edgar. Marshal, panagkunakat na ito yung tisungbat ti tarigagay tamaadaan iti anak. Ngem burburo tiyapay laang kanyak. No asino ti akin anak iti dayta. Ken no apay nga imbati da iti building a pagpapaayam. Ado ti posible a rason iti dayta, Marshal. Amang ano saan da kabailan at taripaton da iti nga ubing. Iso nga imbati da. Wano, amang ano pinanawan ti akin anak. Wano, anak ti agbala. Anya? Taripatuan ta da iti nga ubing, Marshal. Kat iso ti ibilang ta apudpudno nga anak ta. When Olive, ipaay taken kwa na ti bara ti pamatag tinaganak. Ana ipaidam ken kwa na. Shalani, Di nakasarsarita, Edgar. pangasim ko Shalani. Agsarita ta ko maitinalapat. Tumukno sa dilangit ti guraken ka. Diyak ang munoan niya ti pangyarigaken ka. No maipapan iti napasamak. Nagtungpalak lang iti bilin. Apay, awan ka di ti bukod mo a panunot. No imbagadang aramidam latan, nga uray adda masakitan. Biyag ti putot mo tinakataya, Edgar. Ngam inaramid mo lata para iti grupo. Ayop ka. Shalani, Imbilang kamatan anatay. Awan ti naamamok nga Edgar. Ken awan ti inayat ko nga Edgar. Agbababawi ak iti isusurot ko ken ka. Numabalin la kumaamay subli ti amin. sige Shalani. Denggak amin nga ibagam. Ngam sapay kuma. Tadumtang to ti aldaw a maawatang mat. Ti kayat ko nga ipakaawat kan ka. Diyos ko, idala ako mamangakan ka. Gaputa nakalipat ak. Kapoy tiragsak dito'y lubong. Ngam pagawanan na kumahidi naramid ko. Sapay kumata nakalasat ti anak ko. Dawata ka sapay kumata. Taada mangipatagkan ko na. Kastamat adawata. Asapay ko mata makarwar kami ti dayto ya lugar. Katagsubli kami iti lawag. Shalani, Ada kagayam dita, manang. Wen, kat nakitak ti panagsangsangit mo. Mawatan ka. Kan mariknak ti dagansan mo. Kasla mapukaw ko ti limbang ti panunot ko. Kaya't konti pumanaw dito eh. Gaputan umakit-kitak da Edgar kandag iti kakadwa. Ad-adda marubruban ti sakit tinakam ko kan na.
Ala, dumngag ka na imbag Shalani. Adda na panunot ko awagas. Tapno makalibas ta ditoy. Ay na, makapayat ka talaga, anak ko. Nene, si ka lang mati makayayam kini baby. Anya? Ipasublat mo mat kanyak ah. Katuan dua ta makiayayam kan kwa na. Nene, nagkatawa kit din. Talaga naragsak ah. Kasla maawatan na ti ibagbaga ka. Talaga amaray awak kan ka, baby. Narnakanan dagiti kakadwa Shalani. Daytoyan ti guntaway. Tapno makalibas ta. Nga manang, ang mga numaisagmak ta iti aramidan ta. Sapay kumatasaan. Manang, Ala, sagay sata iti awitan apaltog. Kat no kasapulan ang makilaban ta. Aramidan ta. Iaplikar mo dagiti insursurumikan ka. sige, manang. Sige, agawaam, Shalani. Sabi mo, di ba ninyo? Manang Mirna, napuutan dati ipapanaw ta. Agawaam, Shalani. Pumanaw kan. Makalibas nga ta, da Shalani kan Mirna. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti serye tayo ita alawas ana pauluan. Dinudurso, apang ngedeng. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo ita alawas ana pauluan. Dinudurso, apang ngedeng. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Narnakanan dagiti kakadwa Shalani. Dayto yung tiguntaway. Tapno makalibas ta. Nga manang, ang mga numaisagmak ta iti aramidan ta. Sabay kumatasaan. Manang, Ala, sagay sata iti awitan apaltog. Kat no kasapulan alumaban ta, aramidan ta. Iaplikar mo dagiti insursurumikan ka. sige manang. Sige, agawaam Shalani. Sa dino ti papanan nyo? Manang, napuutan dati ipapanaw ta. Agawaam Shalani. Pumanaw kan. Agawaam. Nga manang, Agawaam. Panawan nak dito yan. talaga adid agsardeng amang kamkamat kada kami. Just kiti kastoy, napuutan dati ipapanaw mi. Agsubli kayo, nudiyo kaya tibay sagbak. Jak iday kaskaso, basta agtarayak lata. Shalani! Di mo idaikan ka, no, Shalani. Basta partakam ti agdaray. Talaga gaya ka saan kayong agsardeng, ha? Shalani, pumanaw kan. Diyos ko, napuntaan ni Manang Mirna. Partakag tagtaray. Sa paipigsanan tang todo. Tumarayag lata. Ikagumag ti makalibas. Pakawanan na kumano di kan matulungan Manang Mirna. Shalani! Patayin ka lang, no si kamot lang timang isagmak kada kami! Panay ko. Napuntaan ti abagak. Ngam tumarayak lang. Agsaya-sayan ti daray ti abagak. Maulawa. Apag iso. Ada akong dito'y karayan. Tumpuakak dito'y nasaysayang atin aditoyak kamatay. Ngam ti matayak iti ima ni Edgar. Awanan ni Manang Mirna, Pangulo. Talaga kasta.
Ammo naman ngamin ti pagalagadan tayo. Ngam apay a pinanggap na pay lang taglibas. Pangulo, Sana mabali na palubusan tayo ida. Kasanon no iso da mismo ti mangisagmak kada tayo. maawatan kayo, Pangulo. Kasanod ti bangkay ni Mirna. Itabon tayo latan. Tadamat nakakaduan tayo nga orekas kasano. Dakkalmat tinaitulong na iti grupo. Wan, Pangulo. Kat ni Shalani, sigurado ka anaparmak mo? Wan, Pangulo. Saanan ang makalasat dayjay. Gaputa pinagsasarunok tinang paltog. Ijay timpo kan na. Sa di nung matatayan ko. Di akong malagip ti si Marunuan ang pasama kanya. Tilaang panang paltog de Edgar ti malagip ko. Ganti pa nagbatay ko iti kayo. Malamin ako, Nay. Nakapsutang. Gapot ang adon ti Dara nagsayasay dito'y abaga. Diyos ko, no kanibusan ako na ito'y. Dawatak ti pamakawan mo kada kami. Da kami kinimanang Mirna. Kat awatan na kami kung iti pagaliang. Kat sika ko man di makamoy di anak ko. No si Bibi ang pay. Kastaman kaninanang ko. Oh, apay anarabian ka nagawid. Pasensya ka na, Olive. At dain tulod mi iji pagagasan. Ha? Asino? Kadwayo iti serbisyo? Saan? Am-amom ti impan mi ijay. Asino, Marshal? Ni Shalani. Ha? Impan mi iji ospital. Akpay so? No kasta, si bibiyag pay ni Shalani? Ngam apay nga impanyo iti ospital. Jak amon anya ti husto na pasama ken ko na. Nakita laeng dagiti mangalap ijay igit ti baybay nga awang puot na. Kaya nadasugat na. Diyos ko, anya nga ta tinapasama kiti gayem ta. Nagkidaw da iti tulong kadagiti kapulisan. Ket da kami tinagresponde. Intulod mi iti pagagasan. Madamamot ti investigasyon. May papan iti da iti akaso. Diyos ko, sapay ko matamagasan ti gayem ta. Kat maamuan tanoan niya ti pudno na pasama kan kwa na. Edgar, apay analiday ka. Pangulo. Maripnak ti iliw ko kan ni Shalani. Kumusta, Marshal? Anya ti damag may papan ka ni Shalani? Awan pa'y. Gaputa saan pa'y ang makasarita na imbag ni Shalani. Anya? Napukaw na ti limbong ti panunot na? Saan mat? Natroma laeng. Ngam sigun iti doktor. Agsublin tumot lang iti sigod. Ket base iti inisyal nga investigasyon. Nakiranget ni Shalani. Gaputada nakita mi apaltog. Iti abay tinakasarakan mi kankwana. Diyos ko, anya da ito yan anapasama kiti gayem ta. Patsak analaos arigat tinalakaman na. Ngam pagyamanan tayo langan. Tas ibibiyag ni Shalani. Ket nagsublin dito'y lugar tayo. Agyaman na. Gaputa si bibiyag akpay. Wan Shalani. Ket pagyamanan mi unay ti panakitinulong mo kada kami. Tapno mabibiit amarpuog ti grupo anak ikapangam. Juan Marshal. Gaputa kayat kung agi karuday tinagpasolanda. Awan umasping iti kinadakasta. Shalani. Ado abiyag tinadadakil kapo kadakwatan. Ado ti biktimata. Iso adakil unay tiragsak ko. Gaputa na tiliw tamat lang. Kat agpapada kami nga agpulo iti pagbalutan. Di kagdanag. Saan kang agbayag dito'y pagbalutan? Gaputa biktima ka laeng. Rumuar kanto iti mabiit. Ket mga barwanan ka. Nana Aurea,
Agsagana kayo. Mapantay sa rongkaran ni Shalani iji pagbaludan. Anyan ti kastoy. Nagsubli nga agpaiso ti kaanakak. Ngamiti mo't pagbaludan, tinagtungpalan na. Uwan nga rod, nana. Ngam ti pagyamanan tayo. Si bibiyag iti panagsubli na. Sa bagay, gusto ka, balasang ko. Sayang lang. Gaputa awanan day dinanaloling. Kat saan dan ang nagkita pa'y. Uwan nga rot balasang ko. Nga mala, awan maaramidan tayo. Tinapatag, si bibiyag ni Shalani. Awan ti dakas, anapasamak kan kuhana. Agyaman ako, Nay. Gapo iti sa sarong karyo kanyak, Auntie Aurea. Ay, Olive. ay Diyos ko, agyaman ako, Nay. Gaputa si bibiyag ka, balasang ko. Wananti. Si bibiyakak. Kadak kalapag yamanak. Gaputa da Marshall tinang ispal kanyak. Dakal unay ti panagyaman ko. Gaputa oray dito ipagbaludan tinang tungpalak. Nasirayak manan tilawag. Saan mi ngayon pagarup akastigayang tinagbanagam Shalani? Ngam sa nabali, tinapatag kat tiagdama. Wan Olive. Ninanang. Apayad iyo kadwa. Shalani, di ka kumamakmaklaat. Nga nabayagan na pimusay ti inam. Anya. Wan Shalani, katamong ka di. Uray iti maudi nga angas na. Ti panagsublim ti urayan na. Ngam napaay. Ngam imbilin na ano agsubli ka. Ibagami kanukan ka nga ipatpatag na kaunan. Awan umasping iti kinadakas ko. Gapot na jak dimngag kaninanang ko. Kan ado dagiti rinaut mi. Ado tinaysagmak kapo iti pinarnoy mi agulo. Aging gana at na anak iti anak. Ngam sumagmamano lang aldaw ti panagkadwa mi. Kapot na imbati mi iti igit ti kalsada. Kat sipod ini. Awanan damag ko kan kuana. Wan Olive. Auntie Aurea. Ngamjak na gayatan dayta. Kat dayta ti makagapo no apay ang naglibas kami kinimanang Mirna. Ngamdak sanggasat na napaltukan. Ingkang kumaak tinaglibas. Gaputa kayat kung agparang ito otoridad. Tapno maikaro mi kadagiti kakadwak tinagbasulan mi. Kat sa anak mata na pa ay. Iso nga oray mabalod ak ititong palbiag ko. Gaputawan matlangan nagmamaayan tibiyag ko. Kan kang runaan ti amin. Inikak iti sakit tinakam ni nanang. Pimusay gaya man, ajak man lang nakapagkitaw iti pambakawan kan kuana. Kan kastamat nga inya dayo na kanya, ti patpatag ko unay nga anak ko. Napagsusurot ko dagiti pasamak, Marshall. Sa anak nga agbidot. Ni baby tidak nakamatan ni Shalani nga anak na. Wan nga rod, Olive. Anyan apan nakairanranana? Naimbag unay tinamarswa. Gaputa data tinakakita. Kat saan taan na baybayan ti ubing. Ngam, maliday anak unay. Gaputa ti amo ni Shalani kat natayan ti anak na. Sana bale. Ipudnutan to ti amin kan kuana. Ngam saan pa nga ita. Urayan ta mawayawayaan iti pagbaludan. Ngam, mawayawayaan pa'y nga ta, Marshall. Wen, Olive. Gaputa may sala nga biktima. Iso apat check asaan nga agbayag iti pagbaludan. Edgar. Pangulo.
Nasaya at mata nagkikita tayo manan. Si bibiyag ka, Shalani. Wan, ipagarupyo siguro anatayak. Ngam nagbidtot kayo. Agkikita tayo pa'y lang dito'y pagbalutan. Shalani, Agikaro tayon iti ado nagbasulan tayo. Ngam nagasgas sa takpay lang. Gaputan na waya-waya anak. Shalani. Agikaro kayo matan iti ado nagbasbasulan nyo. Kat pulos adi yun tun masublian ti aramid nyo. Gaputa agpulo kayon dito'y pagbalutan. Shalani. Pakawanan na ko, mahal, Shalani. Sakbay ngagkid daw ka iti pamakawan kanyak. Agkid daw ka pa iti pamakawan iti namarsuan. Gaputa isuti kang runaan anakabasulang. Nawaya-wayaanan ni Shalani, Marshal. Panawon matan, tapno ipudnuta ti amin kan kuana. Wen Olive, gaputa saan ang mabalin nga ipaidam taken ko na ti anak na. Kasano no ipanaw na ti anak na. Sigurado akailiw kunto ni baby. Kasarita ta na yung bag ni Shalani. Kidawon ta, adi nayad adayo ni baby, no mabalin. Sapay ko mga rod takasta. Tapno saan amayadayo kadata ni baby. Da kayo gayam tinagkatuluyan, Marshal. Olive. Uwan Shalani. Kat pakawanan na kami kuma. Awan tirumba nga ikidawan nyo iti pamakawan. Gaputa talaga da kayo tinaituding iti tunggal maysa. Ay, makarit na aklaang itiliday. Gapo iti panang dadail ko iti biyak ko. No kumadim nga kada kayo. Saan ko maakastoy tinagbalinan ti biyak ko. Rugyam ti mga barwanan, Shalani. Ngam kaslaawanan ganas ko nga agbiag. Gaputas sisyak laangan tinabati. Awanan day dinanang. Kanaawan matan ti anak ko. Saan ka ngagmaymaysa, Shalani? Adda kami agagayem mo. Kan adda ti anak mo. Anak ko. Kunang. Uwan Shalani. Kinapudno na. Da kami tinakaalakan ni baby iti nangibatyan nyo kan kuana. Pinadakkel mi. Kan imbilang mi apudpudno nga anak mi. Diyos ko. Anyan anak sayaat ka. Gaputa di mo binaybayan ni anak ko. Katda kayo pa'y agagayim ko tinang padakkel kan kuana. Uwan Shalani. Pang-asim ta di mo kumayadayo ni baby kada kami. Napatagan kada kami. Kadyak kabailan no iyadayong pay. Di kay madanakan. Gaputadyak alaan ni baby. Gaputadyak matla kabailan na padakkelan na siya. Kan kayat ko pa'y abiro kan tibagik. Tila ang kidawak. Di ko mabaybayan. Umadayuak. Kat mga barwanan ak. Agsubli ak to inton mapasaya at kontibiyag ko. Kat tumulong ak para kini baby nga anak tayo. Nanang, adda ak dito'y ayanti sa kaanan ti tanang mo. Pagawanan na ko maitinararamid ko. Dakkel ti babawig. No kumadim nga kada kayo. Saan kumakastoy tinagbanagag. Dinudursok apangadang. Dayta tinangitunda kanya itinakaisang magag. Amok analiday kayo anang ipulang itibiyagyo nga po kanya. Ngam sana bale. Gapot ang mga barwanan na. Kat pasaya at nagtibiyag ko. Kat dagitibili niyo tagbalin agiyakan niya. Ala, huston.
Boston, siya lang ikanakan. Pumanaw tan, dito sementeryo. Gaputa patsyok adi nakakayat akit kita ang tinam ngagsangsangay. Di mon panunutan tinaglabas. Tinapatag. Ti adal anagsaw mo. Gapo iti kapadasam. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Dinudursok, apang ngedeng, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay namare. Makapakatawa launay dito yung pakitam kanyak abidyo. Kunak ka nagkatawa ka. Ay, sa anak ama nagkatawa. Ngam day tayong pakitam abidyo ti talaga akinatawaak. Oh, ipakita manengkeng ka. Wen mare. Hindi katawan yung nga kumay. Umay ka, kwaro. Takita dahito katawaan mi avidaw. Ewan, kita matap nagkatawa ka mag. Jack pulos nagkatawa ita alawas. Gapo iti kakaasikaso kini Uncle Inteng. Ay kita dahito video atap no aglak kamagta. Ipakita man kan kwa na mare. Kita maun. Kita man. Kunakun ka. Anya, naikatan ti stress yaw. Ay, una hindi tabi, Jaw. Tunggal makitak da ita abidyo. Kat talaga nga agkatawa ah. Ibaon ka lagi matang ijetirsi na iti asin kwaraw. Nagbayag ka! Kasanaw kat ada impakita ni Nana tuyang kada kami abijaw. Makapakatawa. Ha! Kit manungay nga oras ang nagkatkatawa kayaw. Ay, ipakita ba't kan ka tapno nagkatawa ka man itangkail. Jak man lang makakatkatawa apulos. Impasa kanyak ni Nana tuyang. Mabit lang nga ti ipakita. Saanan, sayang ti oras. Asinam kit din jay lut-lut wa mapinanawam. Aw, buyam dito abidyo ang kail. Buya man ngagpaiso. Ha! Makapakatawa nga agpaiso. Tumot kan ka. Kaya't ko nagkatawa. Inton madamdaman ton ti panagkatawak ta mabisina kun. Ingkaki di agluto pay. Ay, wanang kail. Nakita mi mat akatawa kayo akatawa jay tersina ni Nana Kwanang, Nana Tuyang. Ay, won. At dagayang video akinat katawaan, may. Ha? Ay, mabalin ka diya buyak mat ita abijaw. Tapno katawa may. Daytaw. Puya. Ha? Ay na. Nakakatkatawa talaga. Mustam, agawid akaw. Ha? Ay, ipasa mamot dito yung silpong ko. Tapno at damot katkatawan mi kabayatan ti panangururay mi iti pasahiros may. Si Mangput kan ba daw? Ayo na entirigat ti panagbiagaya. Kasangsangput mo pa ilan. Kastanti bagbagang. Agsin na ay kapay. Makapaliday gayam ti biyag. Ay nasan ka kading aglidliday. Oh my God. Aday pabuyakin ka video. Ay, tilay bagbagam mo tuyang. Ay sos, no makitam na dya video, sigurado nagkatawa ka. Pag kuna magnay. Nagkatawan to pa ni Kumarik Akwanang, pati ni Kwaraw. Kasta unay ngalag na. Ay, awan ganas ko ngagkatawa ita. Tanda perdi amin na kitimulak anateng. Iso nga rod abuya na iti a video, tap nurumag sakti biyag mau.
Ay, ayan na. Ahap. Daytaw. Buya umaw. Anya ko mati makapakatawa ni tangay. Na, saan ka nagkatawa? Ay, kasano nga tadag itimulak anatang nga napirday. Nga po ititika gaya. Ang katawa ka mo tinabadaong. Ay, yak kaya katawa. Pilitin na kiday. Apay nga, idakwaraw kat nakipagkatkatawa damit, idi nakita na dito abidyaw. Si kalaang tisaan na kaya't nagkatawa. Ay, sana makapakatawa day ta. Ang katawa ka, wano saan? Saan? Pilitin na kiday. Pues, nukas tangaraw. Agloto ka iti kanam. Kaya't mo asawain, saan ka pa yan nakalutaw? Saan agluto, aging gasaan ka katawa. Ay, di nakpilitin ko naktuya. Pues, no talaga adi mo kaya't nagkatawa, ipabarangay ka. Anya, ipabarangay na kan? Apay, dakala pa ka basulak iti sana pa nagkatawa ya. Mayat no katawa tayo niya. Ay, apay nga katawa kayo. Ha? Hey, katkatawaan mi dito himpasan ni Nana Tuyang Abijaw. Ha? Hayaan mo ka diyang kail. Ay, urajak buya enta kinatawa akong dayta iji balay. Ay, wan nga hayam tayong pakita kun kan kail. Itatada tayo dito barangay hall. Sumardeng kay ako manatawa, ah. Apay, pagsardengan na kami. Kaya't mi nga rutiyag katawa. Nagragsak tupay, nagkatawa, kapitan. Ibawal ko tag katawa dito barangay hall. Apay ngay, mate. Eh, kagawad ko nang. Apay, kapitan. Apay tag katakatawa kamot. Ay na, kapitan. Aging gaita, katawa akpay lang, day impasa ni Marito, yang abidyo. Ay, isurat mo dito dakil apapel, bawal tag katawa dito unag ti barangay hall. Ah, Nangag mo, Chip. Apay ngay mo tangkay. kaya't mo asawan, kapitan. Bawal tiyag katawa diti barangay hall. Eh, nalawag tinangagyaw. Nuwan nugas tati kunam. Kasano nga yan? Bawal gaya man, katawa dito barangay hall. Kay, ejay tayon ruwar ang agkatawa. Unay ka mo tinanggal. Anya ngay aklase ti lintag ti bawal nga agkatawa iti barangay hall. Eh, kasano kat amin sa atawi jayan, kat katawa. Ni sekretary, treasurer, amin akakagawad kat kumanatawa da. Ay, di ka makapagsisyon, katawa da akatawa. Kay, adang arod kat katawaan da. Ay, adakan awan, bawal! Kat makipagkatkatawa ka ngaminin Na, ibawal ko nga ron. Siyak pa'y timang tubngar. Kasano ngay dagiti saan da malabdan ti agkatawa? Agmulta da, 500 ti first offense. Anya? Second offense ka sa ngaribaw. Ha? No third, 1.5. Oh. Una yan na nagngina. Dito italangin ruwar, ti barangay hall nga katawa, Chip. Una na. Agasam ngay ti bayadan ta. Numatiliwan datan ni uncle nga katawa di taunay. Na, di matatabanong dito umay. Mapanidya bangkag na dayta. Da magkukat na perdi amin amula na. Ay kat ayabanta tapno makipagkatawa ka data. Tataba daw. Dumagas ka pa imiait. Yak kayat, awan oras ka. Umay kan, malipatam ti problema no umay ka ditaw. Yak nga rod kayat, di pilitain. Umay mo buyahan dito yung makapakatawa abijaw. Ay, sana ka makakatkatawa. Nagseryoso ka matlauna yan, tataba daw. Uy nga raw. Napanmutan. Sana balay. Dua talangin nga katawa. Kinat katawak at talaga day abidyo nga impakita medikal man, maray. Amin tayaw, nagkatawa, maray. Katalagamat nga min ang makapakatawa. Ngam ni badungkaw, saan ang nagkatawa? Apay ngay, Problemado nga may. may mayat no problemado. Katawa ta. Di na nga ron kaya't. Oray siyak tupay ka problemado Awan igatang ko itila ko. Ay agkatawak ta. Ay, kauna. Ay, maray. Adda ni Kapitan dita barangay hall. Kaada apay aya. Mapan ko man ireklamo ni badungkaw.
Apay, inan-ano na ka? Di nangarog kaya't nagkatawa. Na. Ireklamok man kin ni Kapitan. Sakpay ti unaam nga si kaswan, Kapitan. Tasaan basta-basta dahi ti ireklamukan ka. Sana basta-basta? Nadagsun abanag. Ay, na. Makapadanag sa dayta. Anya dayta. Nebadung ka. Sinaktan na ka? Inaperkat na ka? Kedel? Ay, sana mabalin nga aramidan na dayta. Nadagsen abasol dayta no saktam ti asawam. Saan akasta, Kapitan? Na. Umay ko ireklamo ni Badungkaw. Gaputa di na kaya't nagkatawa. Anyat ko nam? Di na kaya't nagkatawa. Oray pilitag, di nalata kayat. Dayta lang, ireklamo mahal. Maruruda gayam. Napakatawak amin nun at tao. Ngam isaw, jak mapakatawa. Mga no problemado Ay nakaasimot ni kumparek abadung. Oray man problemado. Rumbang latang agkatawa. Malata aksyonak adagos dayta imay mo inreklamaw. Ay, agyaman na, Kapitan. Talaga analibtak ka, Kapitan. Ay, ako ka. Kitakman, katkatawaan nyo abidyaw. Kaya't mo magayam tagkatawa, Kapitan. Siyempre naman Aha. Oh, atoy, Kapitan. Dayto. Ha! Makapakatawa! Kunak tumudkan ka. Uray siya, maisurot at manangyag katawa. Agkat-katawa kayo mo dito nagtibarangay hall. Umay kamutun, marikwanang. Tapno talo tayo nga agkakatawa. Ay, jak kaya, tiag multa. Ay, wun gayam. Na, anya nga wun gayam, Kapitan. Kwa, agmulta gayam ti asinuman nga agkatawa dito unag ti barangay hall. First offense, 500. Anya? Sige, agbayadak. Ay, sos, kasano daytan? Jak matamaw nga dagayam multa tagkatawa dito unag ti barangay haul. Oh, papanan nyo nga Chip. Mapang kami kano ije irigasyon. Yung kami kitain ti padanaw. Kan pasyaran mi ti kataltalunan kan bangkag dito kabildatan. Ay, sayang Saan ka makapagpasada ita? Saan bay lang? Si kapay lang ti agpasada dyan. Sige, Chip. Takaasimot dagiti agbangbangkag, kan dagiti agtaltalon no awan danumda. Sige nga raud. Agkatawa ka lata Ang saan ka nga agkatawa iti barangay haul, no di mo kaya ti mamulta. Ay, anyat makuna may paray ta adamot tendanom iti irigasyon. Ay katanyapay nga ti sabali may bagak paray. Nalaos ti panagyaman ko king ka paray. Namuak problema ti kinaawan ti danom. Wan paray. Isungarod nga uray no pilpilitin na ngagkatawa ni tuyang ka. Kat saan naklata makakatawa paray. Kat no ibay nakainreklamo ijay barangay hall. Kat daytoy awagas tinapanunot ka tapno matulungan ka. Ay kat ita. Kaya't kaunti agkatawa paray. Kasta, nagkatawa ka. Nagkatawa ka mga ruti ka paray. Ha? Ay, nagkatawa ako ni di last week. Ha? Tuyang! Tuyang! Nay, si Mangput kan ba daw? Naragsakang itan. Tadadanaw, may jerigasyon. Ay, san ka man nga katakatawa? Nay, si kamot ita tinakakusilap. Kasano ajak agkusilap ket awan bagas, awan mantika, awan asain. Awan lamin ay. Ay awan namin ba daw? Naibos amin naun. Ita, si kamot tinaliday. Kahit naibos nga rin namin naun. Kaya't mo pa ilang agkatawa. Hada ka di tao di tatersina ni Marikwanang. Kani Marikwana nga, apayaya. Kahit mapan ka dita mumutayin tikat ko sa wide. Ay, maray! Agsangsangit ka mag. Wan maray, jak makakatawa ita.
Uray pilita kawan lata. Sana kasken ka ngagkat katawa uray ang may saka. Wan, Maray. Kinapudno na awan mo tirason nga katawak. Ngam agkatawak lata. Taragragsakag ti bagbagik, Maray. Kasano nga may? Awan bagas may. Awan nasin may. Ay, awan bugoong may. Ay, sos. Makapalwamot din day tanga imbaga, Maray. Kasano na ito yan, Marikwanag? Ay, siyak manen ti mapanunot yawn. Basta kakastabambanan, siyak latta ti malagip yaw. Sige, pautangan kan, Maray. Ay, agyaman Marikwanag. Agyaman unay. Ay, nakurapay launay ti panagbiag ka, Maray. Nala, di ka nagsangit. Uray nakurapay tayo laeng. Basta ragragsakan tayo lahat ti magbagi tayo, Maray. Saan na nasaya ti aglidliday? Uyam ngamin atay video ngayon pabuyam kanyak tapno agkatawa ka, Maray. Ay, Maray. Ay, na to yang. Gusto ni Nana Juanang. Saan anasaya at taglidliday? Iso nga imbes nga agsangit ka, umisem ka kiti. Tapno saan ka amay stress. Hala, sige! Dinan, tinagibusan ti sa walipay, aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdengat.